wena amaxesha siphila kuwo anzima. Xa ndicinga ngenzuzo ndandiyenza ngaphambili, ngoku kufuneka ndithengise izinto ngamaxabiso aphantsi kuba kaloku abantu abasenamali. Hayi, yazi khulu le nto ithethayo endikhumbuzela xesha ndandisafunda kwesasikolo sethu soshishino. Bandixelela into yokuba xa inzuzo isihla wena nyusa ingeniso yonyaka. Mhlawumbi banyanisile de bangaba nje apha endlini bengekho nje ziyele gusithile simise umsila oko namadudwane sijonge ukutshabalalisa inzuzwana le ndiyenzayo ngeke ungathi kubhetelayo. Yide phofu ujonge uphangela nini? Mandithi khulu eyona nto umsebenzi endaqeqeshelwa wona awufumaneki lula kule mihla tu. Weden kuba kaloku umsebenzi lo waqeqeshelwa wona zange wabakho. Khulu uyayazi into yokuba mna ndifundele ushishino. Lokuphila apha kum ube yinqukuthu undimfimfithi igazeli lam den. Khulu andithethi ngolo hlobo. Mna ushishino ndalifundela ngasese apha emzini wakho. Mandikubonisa into ongayaziyo khulu. Khawukhangele khulu. Le yidiploma. Isiqinisekiso sokuba mna Vusumzi Den VD kaMadala ndiyimfundimani andingogalatyane nje wendoda engafundanga. Lilonke uyifumene simahla? Hayi khulu ndabhatala 450 rands. 450 rands bona bakunika liphetshana? Hayi khulu abazange banike iphetshana banika ulwazi olunzulu noluphangaleleyo. Ulwazi olunzulu noluphangaleleyo ngoshishino. Hayi suka den ngesike bakufundisa ukwenza imali into ofana qha. Yazi khulu ndinento endiyiqondayo uba uyiqondi. Ndiyayazi mna khulu ukuba wena uphila ngokuthengisa okuncinane koku nokuncinane kokuya. Mna khulu ndiyimfundimani eyafundela ukushishina okukhulu. Yena wafundela ukuthetha okukhulu. Awuzange ufundele ushishino olukhulu. Aba bantu wabanika i450 rand bona bakunika liphetshana ngabo abanolwazi olukhulu ngoshishino. Ndimkhulu. Oh Nkosi yami naso esikhulu ke isifehe. Molweni ekhaya. Hola khulu, hi Dan. Hi brother Albi. Khulu akuzundidinga namhlanje. Hayi ngizokudinga nganto. Eke. Ndinomsebenzi obalulekileyo kufuneka ndiwenzile. Ingabe uDen uza kufundisa ngoshishino olukhulu? Hayi akatshongo. Ubelibhathi kanixelele. Lo msebenzi uzakwenza msebenzi umni. Wethu Den, lunye uhlobo lomsebenzi. Khulu uthetha ukuthini wena? Den, ngelona kuba ubhinqele phezulu thi. Ube nensebenzo ebonakalayo enengeniselo. Hayi nakhulu. Mna ndizawulala ngomqolo phantsi kwemoto. Kusebenza iscrewdriver nespanner kane ezandleni zam. Hey, ndibhale ndalibala ebuhlungu evelelwe uvumba ngokuhlala ebufini abe ngusibayeni ugxothwe ngongunina zala bathi zataka isuitcase. Uyivile leyo Deni. Ngokukhulu kufuneka ndizule ndifunana nendawo apho ndiza kulungiselela laa teksi karumba khona. Lilonke uRumba usengxakini. Iteksi yakhe yaphukile ifuna ukhanda kodwa inandawo yokukhandela. Engekho nomuntu okuyikhanda kodwa ikhona indoda enguwe but Albert ndithi That's right. Kanti yazi ndineqhinga nalo but Albi. Yakwazi ke wena. Zange ungabi nalo iqhinga. Nina nobabini nizimisela ukuba sendleleni yam nje imini le yonke. Oh hayi khulu. uRumba kufa uba usengxakini yokuba uzawulahlekelwa iteksi yakhe. Makancedwe.
niza kunceda urumba kuqala kutheni ningaqali nizincede nje nini Yabona ke khulu yinxalenye yeqhinga lam ke leyo. Ukuba singamvumela ukuba eze apha kunye neteksi yakhe apha. ewethu Dan indlu le yam ayizoba igaraji andiva Hayi khulu. Yazi mna khulu ngokwembono zam noqeqesho endalifumanayo kwisikolo sam ebendike ndathetha ngazo. Khulu umzi wakho ndingawenza ube likomkhulu lomncelele weteksi. Iteksi nganye ibe ntsharhaca. Iteksi nganye ingenise imali okwantona nje. Indoda nganye phakathi kwethu sobabini noba sobathathu mhlawumbi ifumana imali entle. Madoda. ewethu Albert uyambona uDan uhleli kodwa kalelanga uyaphupha Akhulu. Hayi khulu phulaphula. Makuxelelwe urumba lo ukuba iteksi yakhe ingalungiswa simahla. Kodwa yena ayithengisele thina emva kwethuba. Ayu, urumba. Soza ivumele uthetha ke ngoku. But Albert laa ndoda isengxakini yaye inyanzelekile yenze loo nto. Oh, uzamela umcudisa wena. Hayi, andifuni njalo. Laa ndoda ineteksi endala yaye ikwazi uyikhanda. Iyakwazi ke? Ayu, ekuyikaqeni yona. Yintatheli le ndoda. Laa mfo but Albert ufuna iteksi entsha. Mna ke ndiza kumenza benayo. Dan uzakwenza urumba beneteksi entsha ngoko wena usoyisakala ukuzithengela undaphulele webhayisekile Eka, uyabona ke khulu? Nali iphepha elizamnceda. Umfula watulubula. Uzawuthenga itaxi karumba ngeli phepha. hayi ndiqinisekile uza kunika i-450 R450. Kubani uzawuthenga le nto ngaloo mali ngaka? uyabona ke Dan uAlbert wazi bhetele kunawe ngoshishino thatha mathatha Yabona nina ndiyanibona ukuba nenza into yokudlala ngale nto ndiyithethayo. Ekubeni mna ndipitiliza amaqhinga ukuba maniphumelele nibe ngabantu nifane nezityebi okwenu. Ke imithwalo esibhozo. Ishumi labantu ngemini. Indleko. Nantsi ke khulu. Ibalile ndayigqiba. Into sizayenza khulu siza kuthenga iteksi karumba. Ubut Albi uyakwazi ukuqhuba siza kumenza ayiqhube ngoko nangoko. Urumba siza kumbhatala 250 rands ngenyanga athathe lo mali ayivalele elugcinweni kwenzela into bazokwazi ukuthenga entsha. urumba lo wenu siziyibo lo hlobo nangavumela loo nto Khulu akuyazi uba le ndoda ingumhlobo kabut Albert. ewethu Imakhulu sowungxama ndifuna ubetha apha. Yabona ke ngokukhulu into eyenzekayo emva konyaka ziza kuba sezimbini. Emva kweminyaka emihlanu ziya kuba sezingumngcelele we-15 leteksi. Adenza! amabhongo Hayi khulu singaxa kwentoni kuloo nto. Uyamazi but Albert uzixinene uhlala apha ngezantsi etyhaweni. Loo ndoda le ayifundanga do. Ndifuna ukuthi ngamagama amafutshane sisidenge. Enye imini udibana notsotsi apha ngezantsi. Nako otsotsi bamfuna itiger enye. Uthi mna madoda ndinenja neenkukwana nje ezimbalwa naye itiger. ewethu Deni salukube nishwaqa indlu le yam ayizoba yigaraji Oh hayi khulu kufanele ubundincede. Usoloko ulilisela wena apha kulokuba mna andinagalelo lokungenisa imali kwelikhaya. wena wenza imali So ke khulu. Yabona le nto nine nithi liphetshana. Iza kungenisa imali ndinceda. khangela apha Dan
andifuni mntu ndingafuni into apha endlini yam yandiva apha ekhitshini ama kuzokwenza kutya yaye andifuni indlu le yam ibe yindawo yembolekisomali hayi sivene khuzibhek kathazwana nje encinane then nakuphuma niphele nakuba phaa phandle nalaa xhokoxhoko leteksi le hayi khulu ungakhathazeki kanti mna ndiyakubalelisela yonke into kweli khaya lakho lilonke mani ungazikhathasi nganto yi unyanisile albert khulu hamba uyondibizela laa rumba wenu ndithi makamise laa teksi yakhe phaphani yabona khulu ungakulingi uzikhalele nganto kakhulu kavidi hayi suka then le nto inawo namaphepha nje khona sangaphakathi nawo lowa yena hayi ngurumba ngenkulu wakhulu ukhangeleke budodirha yi ulinene elia ndoje ngalaa noko nobungqwabalalana obuthile heyi wena izapha apha amaphepha la moto nangakho sapha ndobona andiqondi bakhona apha nyani akho maphepha akho zigqibo andifuni into ezibiwayo apha endlini okhulu hayi ungandiphoxi le ndoda ndiqinisekela ilorisela lemoto yaye linene elikhulu eli kakhulu nene yimfoni nawo kaye kumaphathi umhloli mani kahambe uyolanda la maphepha okhulu yazi khulu le teksi iza kungenisela imali loo nto ndivapha egazini kum imali izawuthi dada kuwe eden elinye lamacebo akho eli kwakhona hayi ungakulinga ukuthi licebe ngathi yinto leqhinga likasathana kulo yabona le into ifuna ndiset enze ndizinikele yaye ndizimisele khulu yo hlazana kwasebenza wena then inkomo ingazala umntu phofu laa rumba wena ukhangeleka engumgulukudu yaye kanti qoni zaba kushishini apho mna tu khulu yima kaloku usungxama khulu ngame ndiyabuya khulu nanku sesiza khulu uyandisavuye nanga yabona ke anxibanga nezipeks zam khawukhangela deni basemthethweni na khangela apha ininzi into efuneke ndiyenzile ndawuva ngawe ngorhatya xa ndibuya nditheke deni andifuni mntu apha endlini nam ina ndithembe khulu ame ndiphinde ndikuphoxe noko kwelityeli andifuni mntu uAlbert ebenyanisile ubhila ubomi bentshontsho la magogo ukunxibise yentsimbi ijasi uAlbert luthethe loo nto hayi suka suzikhathazela uyahlekisa lo asihlale phantsi mntakwethu tsheni emfondini yazi ndinento endifuna ukunika yona le nto ingoshishini yaye libala ngomlomo omnandi uAlbert undixelele ngawe uve ngaloo mntu lowo loo nto leyo indawo yokuqala yabona ndifuna ukuthi kuwe yaye hayi lo mfana undixelele ngawo uAlbert uyavuma hayi ndiyavuma kuhle uyavuma uqinisekile yaye masibeke izibhezi ngendawo zazo baninzi minintsi mikhulu kude apha kule ndlu zingabiwa sapha nalamaphepha izipezi hayi kame ndimjonge eyi madoda kameni ukhulu bethi impahla zihlale phandle umfana lo umhlobo wakho lo unofana njengomfana sanubeka phezu kwekhabhethi kakhulu uqhubeka ntoni ngawo ukhulu uza ku Nkosi hayi kameni mani ibekani phaya ke ibekani pha phantsi hayi madoda molweni apha endlini yimoto yakho lime pha phandle uthethe ukuthini hayi bendibuza nje uba neyam ikwanje ngayo into efika ithini ke ndibone ningena niphethe izibhezi apha endlwini aningeni ndithengisela i-gearbox ufuna i-gearbox ndinayo ndingakunika nge-150 intsha rhaqa nantsi but Albert suka yabona la madoda eza kakuhle loo nto ke ndifuna ukucela uye kule ndoda urumba uyixelele uba imali mayingapheleli phaa kaloku yayize nakuthi ewe inyanisile
Ndincede kakhulu. Uyazi bafuna i-600 evenkileni ngale gearbox. Hayi, bangamasela bona ovenkini. Nyanisile. Emfaneni. Hayi ulondolozile. Ulondoloze malini? Amakhulu mangabe rand. Butsha, ndizawucela lento umntakatata. Hamba uyonceda laa ndoda ukuthwala laa gearbox ayise emotweni nayo. Hayi, hayi mntakwethu, yabona ndiyakuthanda. Ndikuthandela into yokuba mna nawe siyafana, kodwa mna ndithekisha apha kuwe. Ndithanda into yokuba uyakwazi ukukhanda imoto nokuthengisa into ezifana nezi. Kodwa ke mna ndiyinyakanyaka kasomashishini. Yintoni ke leyo? Akuyazi le nto ndithetha ngayo? Hayi, kame nje kancinci, kame nje kancinci. Yabona ke le nto yile nto ibonisayo into yokuba ngoku uhlangene nekhangala mntakababa. Liphepha lantoni leli? Liphepha elisisiqinisekiso sokuba mna ndinguphopho kasomashishini. Hey, masithi uthetha uba le nto yenza uba umntu aqiniseke ukuba ungusomashishini. Uyibambe phi? Oh, ndifumene esikolweni sokushishina. Wena ucinga ndifumene phi nani na? Ufuna ukuthi ndifumene ekhefini apha ngezantsi ekoneni? Heyi, intlezi straight. Hey madoda, ndiyabona. Uyabona ke mntakwethu, yile nto ke mna nawe sinoqilima lwenkampani. Ndithetha uqilima lwekhampani. Uyabona ke wena no-Albert phatha kakuhle. Inene. Yabona ubukhulu becala wena. Yintoni ke ngoku? Albert, thatha le mali uzithengele ibhiya. Wena nale ndoda inxiba ijasi. Hayi mani. Hayi, yima. Yintoni ngoku? Kame bhuti Albert, akufuneki. Bhuti Albert, kame mani. Qinisekisa ukuthi izingane zakho zikhula zinamathambo namazinyo aqinile. Zinike i-calcium nsuku zonke. I-calcium ivela ekudleni kwendalo kobisi loqobo, njengobisi, amasi, ushizi, yogurt. Qiniseka kunophawu lobisi loqobo uyokwakha isizwe esinamandla. Ikuthatheni ekudlaleni isigingi kakhulu kwazetheza intombi kasatani uyithatha ayigibisele kude le. Awuthi isiginci sawo kusponsile mfana kuthi. Hayini madoda, yazi le nto niyizamayo apha niza kwenzakala nini. Ukhule kwafika apho uya ndifunga usisi. Oh, kakube indoda uyeke uziphilisa ubomi bentshontsho. Awuthatha utywala obusele. Nantona lo mfana? Hayi mandeni mani, ukhulu akukho nto azayithetha. Uyabona xa ingabona nje ukuba siphethe imali. Uyabona wena bhuti Albert, uzakwenzakala wena. Sowutyile nangonje, utye kakubi. Nobu butyathidi bobakho bawuxelela amadoda orumba baphuma. Eke urumba ukhula xa isithi wena khawuyeke le nto bewuziphilisa ubomi bentshontsho. Yabona, seyimpilo yakho hamba uyichazela namatyholo apha phandle leyo ukuba mna ndiphila ubomi obunjalo. Uyabona ke, ndiza kubonisa ngubani ophila obo bomi bentshontsho apha. Rumba mfondini. Kwakuyintoni ngoku? Ndiyacela mfondini, masihlale phansi sizole kuba That's right. Sika. Hayi, sikinje. yintoni ngani nina, nihleka ntoni nina nobabini? Ithayive njani mntakwethu? Jonga majini. Nicinga nina niyakwazi ujayiva. Ayikokujayiva loo nto niyenzayo. Iyabanda kakhulu. Nenza imitation ya hot stuff. That's right. Yabona kanti lapha kwezini le yathemba kudala kade bemqondo.
wamkhuluma kantoni emzini wam? Khulu. Uncedile ufika. Yabona le nto le, nale ndoda le. Ngotsotsi isigebenga zibaphatha usibulala. Nango sincedo leli gentleman, uMr. Rumba. hayi nanko yona tsotsuka imoto yam ndiphandle Hey. Khangela lapha wena. Ngazoxoka. Le ndoda ndinani nawo namaphepha lali moto man. amaphepha lo rumba wakho unamaphepha ento yonke unamaphepha emoto unamaphepha ukuthi ungugqirha Heyi, unyanisile? hayi khuluma ndithi imoto yeyam aba bantu bazama undikhuthuza aba uyaxoka mama ulisoku uyibekuthi le moto uze kuthi hayi le moto Hey, thula! ndithanga inye Nyani. Khulu. Hayi, wena sikhuphe kobubhanqa. Mama yakho uyandixokisa. hayi khuluma ndiyandixokisa Ufuna ukohlwayo ndim? khulu uhambe kancinci torhwana ndincede khulu Uthetha ukuthini? mandithi imoto yeyabo kodwa andithi uyabona Uyibile! uyabona ke emfo kanti undikhwelisa intloko Madoda. Hayi. Andiphinde ndithembe umuntu emhlabeni. Hayi, thuthi xwaka wena usisifethe gqithi. Khangela lapha. isibhedlezi nalona esisesikhulu nabo bakhona kokuthi utovu Hey, jonga wena. Ndikani ndiyeke madoda. Bhetele nibuza apho kwalibhathi yonke into lo utshomi yena. Then khangela, ndifuna ukuba semapoliseni bonke. Ndifuna yonke le nto ibe necala. hayi Yintoni ingani nobabini? hayi eyathi imoto siyifumene yaye singacela indlela Hey, phela ndini zapha. bendibakhulu Hey man, khangela lapha man. Supila ubomi bentshontsho bongibomi bakho uyandiva? Jonga, lo monakalo ozawubhatala ngubani? ongumonakalo Uyimfama sibhanqa. Awuyiboni indlwam ikhangela kanjani? Nicinga uba nathi iqala kancinci nami, nifike nimoshe, ninagqiba ngicela indlela ohamba. kodwa ke imemele amadoda mabi Hayi, sukusapha wena, sukusa. Akubabona abazindekwana nje. Uwe, nantsi into ezawubhatala. Nguwe zona yonke le nto ibiwe yapha kule ndlu. manithi khulu imoto yeyabo kodwa nabo banawo la amaphepha ayo ewe siyithengile yaye Hayi, sukathula nini, khulukudu nonke andithi? hayi andiketsho singosomashishini Ewe, indlu le yam izele ngosomashishini. Khangela, lo monakalo uzawuhlawulwa ngubani? Kuqhubeka ntoni ngezi izinto? Zibiwa? hayi yiteksi yodwa ebuye ukhulu inatsika izipezi ezi Ivapha ke tata, ivapha. Izipezi zezam. Shiyeka kum. mandithi kukhulu kulungile mandiyandiqonda ukuba Wethu, kisaba lambuku. Nina nabalini? Sana. Yazi khulu, besisayojonga nje apha phandle ukuba. Imani apha, ndifuna uthetha nani nobabini. Tyhini nkosi yam, esinye isilingo endlini yam. Hayi khulu. Yintoni? Kulaa ndoda ibithenge isipesi kurumba le. Uyena unemali. Hayi dad, izihlala phansi mntakwethu. Hayi shem, hlala phansi uzole mntakabawo. Tyhini, uxolo kakhulu. Ke, kuthiwani ngezipezi, ndakubona uba nawe uyazifuna. hayi ndifumene Hayi, igas suka wethu. Awukandiva, unondiva into endiyithethayo. Ke uzawubhatala mali ngezi ntsimbi uzibomba sentsha nje nawe. i-40 Hayi mani, 60 qha. Hayi lo mntu lona. Mna ndilixhekwazana elizihluphekelayo, wena ufuna undikhuthuza hayi sukuyena. hayi ndithe 60 rand, alright ke tata, sapha bhatala. Khulu, ubone nje khulu. Ndicinga into yoba mna ndingakuthengisela bhetele ezi zinto ufumane imali eninzi. khulu 60 rand lixabiso eliphantsi kakhulu kodwa ndiphawula ukuba ngumama weshishini ongenene Ewe tata, hayi suzikhathaza wena mntakwethu. Hlala phantsi, abalovo baza kuthwalela ezaa ntsimbi zakho. Inkosi kakhulu. Ke uyahamba ngoku. Khulu, mfondini, yazi ndinento endiyithandayo apha kuwe. Wena ulinene elithanda into zokushishina. Yimanjalo mfondini, ungawi mani, ungayeqi kakhulu. Yabona mntakwethu, apha xa ubona le nto uyibona ndim ke lowo.